Advogadu Redi Barai husu ba nonu governu wainhira atu hasai komunidade husi nia hela fatin tenke tuir lei, tanba sei fó impaktu sosiál ba komunidade afetadu. Hakarak hatán uitoan kona-ba prosedimentu sira kona-ba espropriasaun. Hanesan normalmente ke iha espropriasaun iha faze ne'ebé mak liu tiha ne'e, iha faze negosiasaun. Kuandu falla iha faze negosiasaun ne'e, governu tenke halo saida antes mai halo despeju administrativu. Antes halo despeju administrativu mós tenke hetan tiha lai pose administrativu. Entaun, ninia prosedimentu ida atu hetan pose administrativu para atu hasai ema obriga ne'e mak nia mekanizmu saida. Ida-ne'e mak governu seidauk kumpre. Primeiru, nia tenke halo deklarasaun utilidade públika iha Konsellu Ministru. Ita-boot sira asesu ona dokumentu ruma kona-ba deklarasaun utilidade públika ne'ebé mak Konsellu Ministru hasai iha ka lae? Se la iha, entaun prosesu inisiál ida-ne'e seidauk iha, entaun despeju ne'ebé agora loron 10 ne'e ita konsidera tuir lei ne'e nulu. La vale tanba nia la kumpre lei. Iha ne'ebá saida mak nia tenke halo tan. Por ezemplu, kona ema nia hela fatin karik nia tenke kria fatin realojamentu. La'ós mai hasai de'it. Ema ne'e provizoriamente sira hasai ba tau iha ne'ebé. Entaun fatin ida-ne'e iha tiha lai. Depois hanesan iha ita-boot sira rasik haree iha ne'e fatin ema halo be, naran sá, iha atividade agríkola nian. Hanesan kuda kanku, plantasaun oioin ne'ebé iha rai-laran. Ne'e hanesan fontes de rendimento. Entaun, iha lei espropriasaun ne'e dehan tenke halo restaurasaun ba iha vida moris ne'e. Ema nia fontes rendimento ne'e, antes kuandu sira husik hela sira-nia kanku sira-ne'e, agora governu halo restaura sira-nia fontes rendimento ne'e, saida mak sira kria ona ba sira. Ne'e ita kombina ho padraun ADB nian, kona-ba padraun ida polítika salvaguarda. Entaun, polítika salvaguarda ne'e, iha ne'ebá ko'alia kona-ba oinsá halo realojamentu, oinsá halo restaurasaun ba iha fontes moris ema nian. Agora, hanesan rai sira ne'ebé mak agora dehan kategoria disputa hela. Governu lalika ko'alia hanesan ne'e de'it, nia tenke tau seguru iha banku. Loron ruma disputa ne'e rezolve tiha ona iha tribunál karik, osan ne'e foti selu ba iha ne'ebá. Entaun, situasaun sira-ne'e la akontese. Tanba ida-ne'e nia labele fó prazu ida 10 dias ne'e. Kuandu prazu 10 dias ne'e iha ona, kuandu Estadu ne'e iha tiha ona pose administrativu. Entaun, pose administrativu iha artigu 41 lei espropriasaun ne'e, ita-boot sira bele asesu iha ne'ebá, para ita-boot sira buka tuir governu halo tiha ona sasán sira ne'ebé maka rekizitu sira ne'ebé maka hatuur iha artigu 41 lei espropriasaun ne'e ka lae. Se sasán sira ne'ebé maka regula iha artigu 41 ne'e mak seidauk konsege halo, entaun despeju ne'ebé agora halo ne'e despeju forsada ne'ebé mak kontra, viola ita-nia lei ne'ebé maka liuliu iha artigu 54 ko'alia kona-ba espropriasaun tanba utilidade públika ne'e tenke selu indemnizasaun. Agora iha ne'e komunidade afetadu 35 famílias ne'e seidauk aseita ho be. Sira la aseita ne'e la signifika katak sira rasik konfesa mai ami katak la'ós tanba lakohi dezenvolvimentu. Maibé sira preokupa ho sira-nia moris. Se ami-nia uma ne'e selu de'it uma ne'e, uma ami bá halo fali iha ne'ebé maka ami bele kontinua hela. Se selu de'it ai-horis sira, kanku sira, nuu sira ne'e, agora ami-nia sustentabilidade ida atu kontinua moris ne'e, ami-nia moris mak dependénsia ba iha rai ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e maka ezijénsia husi padraun ADB. Ne'e hatuur situasaun sira-ne'e. Agora, ami mós iha ne'e hanesan advogadu husu ba iha parseiru internasionál sira hanesan ADB, JICA, ho governu Austrália ne'ebé maka sira ema ne'ebé mak rigorozu tebetebes liuliu ba iha buat ida violasaun direitus umanus ne'e sira lakohi ida-ne'e. Entaun, espera katak ho konferénsia imprensa ida-ne'e, sira mós bele rona atu fó hanoin ba iha governu atu trata situasaun sira-ne'e hotu foin bele mai halo despeju administrativu. Despeju administrativu ne'e hanesan mekanizmu ida ikus husi lei espropriasaun. Entaun, prosesu sira-ne'e ita hakarak Estadu ida-ne'e ita hatuur dehan hanesan Estadu de Direitu, entaun nia tenke tuir prosedimentu. Se governu ida hasai desizaun administrativu la tuir ona lei sira-ne'e, nia hamosu abuzu de podér. Iha mós violasaun direitus umanus. Se hasai ema nia hela fatin, agora ema la iha opsaun ida atu bá hela iha ne'ebé. Ema nia fontes rendimentu la iha, ema bele mate. Kauza ninia impaktu ne'e barak ba ema la edukasaun, saúde, ninia iha impaktu sosiál ne'e barak la halimar.